Tini bo bwswk jani degree wng? 36 eba 37 wngnai. Hakhe kunu tungo hai da. 150 bai a bwtwi songwi tongo tabuk phungni mui. Hwnkhe satung bo tungwi tongo, hwnkhe ba phung rogo berem bwtwi rok chama chao hinwi 150 bwtwi khai rwkha ta. A khichonjak. Hey everyone, welcome back to my channel. Tei haino hai lamsogo ani vlog o. Ready wngwi paijak. Norok uansugwi tongkha na, biyang thano atomsa ready wngkha hinwi. Hwnkhe ang rogwi tongmani ta, hwnkhe nana call khai phuru ano, mane town o kisa thanglainai, ani logi himdi hinwi. Hwnkhe satung tungwi tongo, hwnkhe ang tungma jora nokhorna muchungya ta. Sari khairogo phano thangani hwnma se, bo aswk mokolo nukthaiya bwla, hwnkhe tabuk salon kisa thangwi phailaini phatsa khe hinwi sao, hwnkhe ba ready wngwi paikha, hwnkhe tesa tong nokhnai ta bwkhani khaliya kho, bwkhani kisa khaliya. Ready wngwi paikha, tabuk hwnkhe nokhor sinai. Baireo bahai khe satung tungwi tongna hadi. Logi o scarf bo twijak, ani sati to nosto wngwi thangjak hwnkha hwnkhe ba scarf ma hungnai bwle. Nokhorkha, nokhorkha. Uma satung, satung. Nana songni bara o sok paikha. Ready wngjak da sido boba. Mayo, bo mayo. Wngkhlaimani. Nana! Pani los kiya thanda bwlasa. Sinaro tungmani bahai ni tongkha. Tabuk hwnkhe nokhor laisinai town o thangnani bagwi. Hwnkhe o nana hwnkhe ani babuni, boni mami chikon se, naidi bwrwi chwktwtwi phano bwrwi naithok. Tam tam paina ba? Imon thanda hwnkhe. Dignai painai no. Dignai nanai. Tabuk hwnkhe thangwi tonglaio lama o hai kok salaite salaite hwnkhe aro thangwi phunukgani norokno bo. Sok paikha tabuk Bag Bazar o hapsinai. Tabuk hwnkhe bisingo haplaikha, hwnkhe ang khe sati nai tongmani, ani sati rok kwrwikha hinwi, hwnkhe nana hwnkhe bag nai tongo, bo to bag naina hinwi phaima se hwnkhe ba, hwnkhe yang side o hwnkhe bag ni collection naithok naithok mang. Bag ni colour bo joto naithok baio, hwnkhe ang je naithokjakmani amo hai bo tongbaio ta, hwnkhe haiphano dam kwbangni bagwi to boro pai mansinai ba, chwngno kisa dam kwlai rokni twinai ba. Yang bag kotor kotor mang ta. Nana je bag naimani omo to maliya, tophano alada nakha ta bo blanket danani hinwi. Hwnkhe tabuk khe o jagani nokhor sinai, nokhorwi bo rignai naina hwnwi hwnkhe ba rignai dogano thang sinai ta. Kunu jaga phano tongwi bo shanti kwrwi o koloma o. Tei nanani bag kwtal bo nogo thangwi phunukgano bahai bag na bo. Tabuk hwnkhe rignai phalma dogano hapaikha, hwnkhe o jaga o ri piece rok phalwi tongo, hwnkhe ba kisa nai tongmani bahai kaham rok da tong hinwi, hwnkhe naithok to naithok bai jotono, hwnkhe oroni bisingo hwnkhe ang kaisa white colour ni ri mar khe naithokjak sukha. Omono ta ang naithokjakmani, hwnkhe amo se meter o 350 bo, hwnkhe bahai khe aswk dam rwi nai manai ba. Chwng je jaga o rignai naina thangmani, ah jaga posondo wngya hinwi tabuk tei kaisa dogano phailaijak, hwnkhe o jaga bo nogo kanjaknai rignai rok naithok naithok tongbaio do, hwnkhe tophano bo khe je hamjakma rignai se maya kho, hwnkhe abono rutugwi tonglaimani. Nogo kanjaknai rignai mugli rok bo naithok baio. O dogano rignai naithok naithok tongbaio jotono. Bui haini bagwi o jaga mang pai phaibaio ta. Yango bo naidi. Nana hwnkhe boni rignai nai tongo, hwnkhe bo naisingwi no ang bo yango kisa video khai tongkha. Hwnkhe bo je rignai nana hinwi phaimani, a rignai hwnkhe twsa maliya, hwnkhe tophano omono bo kisa colour naithokjak, hwnkhe omono twlang sinai hinwi uansukha ta. Tei kaisa colour bo tongo. Rignai kaisa nawi nakha, hwnkhe tabuk hwnkhe thang sinai direct nogo. Ba satung kisa nangma se bokhorok samani, bokhorok sao. Tabuk thanda kaisa nwngjaknai nanai, hwnkhe nawi nogo thangnai. Bo khe nwngwi se tongkha. Tabuk hwnkhe mopholok phano kaisa twlangwi thangani hinwi nai tongmani. Satung tongo. Mopholok bo saka simi se naithok, bisingo hwnkhe kunu phano kwrwi teibo chakya hwnkhe abono dogan malik no sai tongkha ta bisingo twda changno hwnmani no bo rai phunuknai, rai phunugwi chakha hwnkhe no norok bo pai twlangdi hinwi sao hwnkhe ba bono ra rwkha, ramani bisingo kwchang hwnkhe pai tongkha ta. Tabuk hwnkhe nogo thanglaina hinwi riksa kasa laikha. Mophol kaisa chalaina hinwi pai twi haikha. Hwnkhe tabuk nogo hapnai nana hwnkhe rang rwi tongo riksa no. Nogo habwi rawi chanai thanda khe tungphla o. Bongni oro to thanda o. Chini nogo hwnkhe tungphla o ta. Hwnkhe abono rai tor hoka bisingo kwchak hinwi tao chawi nainai twra thok thokya. Baksa hwnkhe chak phano thokya. Haini bagwi pai chana muchungya. Lekha. To pai khe pai phaikha chakha he da. Pai phaikha chakha. Shaktiman wngkha na ang Shaktiman. O dadu. Phiyok de. Ha? Tabuk hwnkhe twi kisa nwngwi nagrana hinwi twi nwngwi tongmani, hwnkhe boni bag pai tubumani ta, hwnkhe je paina hinwi thangmani to maliya, hwnkhe omo se mansio boni blanket danani bagwi. Omo hwnkhe boni ri ganai hwnkhe phaikha hwnkhe no bo tikhlai naitikha bahai wng hwnwi, hwnkhe ri ganai hwnkhe to kaham wngjak sukha ang. Tei se bongni boyos rok bai kanani hwnkhe to khapiya diba, hwnkhe abono bo kisa bangra o rwi naidi hwnwi rwi naimani hwnkhe ang khe mar khe khapijak sukha. Hwnkhe omo hwnkhe misti pai tumani bo tongo, hwnkhe abono tabuk hwnkhe misti chalaina hwnwi nai tongmani, hwnkhe kisa chawi nagranai. Misti chai paimani pore hinkhe mophol pai tumano chalaina hinwi rawi chai tongmani, hinkhe omo bo bukur rwjalangmani teibo thokya, haino colour simi se rwjak wngna, injection gwnang rok wngna tei, hinkhe abono chakhe chawi ang bo nogo thangnani, hinkhe tini lengma hai bo wngsukha, hinkhe ba haini bagwi chabai paikha, tabuk hinkhe nogo thangsinai, hinkhe rohorna nangya hwnma se rohoro kwkhwini banta, hinkhe nogo to phai sok paikha, hinkhe sok paimani bwrwi rokni kam ba tei tamle tongba, hinkhe nogo hapaikha hinkhe no manwi rok bo hujaknai tongo, hinkhe ba hui paibaikha, hui paikha ba jokhon mamui bo songwi paisio hinwi mamui bo songkha. Mui hinkha hinkhe aa se songwi rwsio, miya aa paimani aa tongkhu hinkhe ba. Hinkhe tabuk mai chai nagranai, tei se tini sapung nokhormani bo kisa lengma hai wngsukha, hinkhe mwktwrwi bo phaisukha. Ani vlog no oro pairwrwi sinai, tinini vlog no nai hamjak hinkhe ba like, comment, share khaidi.